Jomar, padi what's happening? Go ahead na tabi. Hello pade, live girare kita digdi sa Barangay Fatima sa Mayondak kung sa'y nasusulong mo niyan ining barko. Kung nahihiling niya ito sa tuwing screen sa mga naghiling kan Facebook, yan, live yan na pinagkukuhan ta. Aramon ta digdi kay Senior Fire Officer 1 Brosas kung Chief Investigator kung ang investigador kay ni kung ano talaga ang kausa kay ning pagkasulukan barkong ini na nakadaong digdi sa shipyard sa Barangay Fatima, Tabaco City. Third line kita sa DCGB, nasa ibong linya si Pio Fernandez. Okay sir, good morning po. Yes sir, good morning. Si Pio Tabi kan DCGB. Sir, sa inisyal na investigasyon Tabi nindo, ano po ang kausa ka na kalayo yun na pagsusulo dyan sa barko? Go ahead po. Well, as of now, sir, ongoing pa din yung ginagawang firefighting operation. So, initially po, ang nasusulo pong barko, yung nasa inutan. But then po, as of now, dahil pa po kami magkapagtao, sir, final conclusion as to the cause of this incident. Kasi po, ongoing pa din yung firefighting na ginagawa ng ating tropa. Ay, opo. We understand na enot ngo na so pag-suppress kang kalayo bago sa investigasyon kan kausa kan kalayo kan kasulo Tabi, sir. Ano po? Opo, sir. Opo. Sir, ano ang pangaran kan barko Tabi? Go ahead po. Yung pangaran Tabi, sir, kang barko na nasunog is MB Delwin Mateo na sa diri po kan sarong Mr. Nathaniel Oy kan Tabaco City. Ayun. Okay, anong klaseng ano ang mga karga Tabi kayan over? Parang ano po ni sir, cargo vessels po ni sir, medyo dakula po ni. Mga manlain-lain na epektos ang pagkakarga over. Well, data pa po sir ini ma-identify sir ta ini kaya sir na nakabakanti ang lower deck kay ni kasbago kang nalaog ko. Bakante ang lower deck. Sa ina porsyon ang initial ngunya na ongoing pa ang kasulo sa ina porsyon kan barko Tabi over. Ang nasusulo po sir ini parte po sir kan sa inutan ni contain makakuha man so kwarto kang preferably po ganyan po kang lower deck and then second deck. Duman sa may not necessarily sa pilot house over. Apo sir. Okay. Now, kumusta ang sitwasyon? Under control na ba o sige-sige pa sa tuyang pag-suppress? Well, as of now, sir, ongoing pa din po yung firefighting na ginigibos at inikaya medyo nasa gilid kang dagat. So, dahil talaga po kami, sir, maray na effort para malabanan po ini. Makusugon po ang utok na hali po mismo sa lower deck. Ayun, sa lower deck. Sa indong sakat sa barko, sir, solamente ining pagiging pakadak ninda, Tabi, dyan sa naka mo nag-aagi da ining iba, Tabi? Well, iba po kami, sir, kiagihan po, sir, nasa dit na tulay-tulay, napig-agihan ng mga trabahada po. Hindi po naging para po na makalaw po yung mga responding firefighter. Iyo po. Paminsan baga nakakahiling kaya paano kami, sir, sa mga balita na pag may nasusulong barko na dahil nakaduong sa pier, medyo nasa tao kan dagat, igwanin so baroto baga na may nagsusumpit, gari may kurukan yun na nagluluwas tubig. Sa tuya, igwa po kita kan, sir? Medyo po kita, sir, sir. Igwa po, sir, ang mga firefighter. But then, sir, po pa makapagka na kita firefighting operation through nosol, medyo harayo po ini, masayang po ang tubig na. Kaya kay po anta po di po na direct attack po. Ay, direct attack. So harani ang contact duman mismo sa scene kan kalayo, Tabi, no? Apo, sir. Di sir, igwa ni na-injure or day taman pighagan, igwa ka man na ko report na may na-injure dyan sa kasulo, over? Negative man po, sir, negative po. Okay, sige, Tabi, sir. Salamat sa informasyon, Tabi. Ingat ka mo dyan. Okay, maraming salamat po, sir. Opo. Salamat, Senior Fire Officer Alvin Brosas. Alvin ba yan ito, sir? Yung first name mo? Brosas ang investigator kayo ng nangyaring kasalukong niya, Tabi Maripio, hindi sa Biergang Ciudad Can. Pakot sabi, hindi sa shipyard sa Mayondak, so popular na pagyapon na Candano. Opo. Mayondak sinitabi siyo, dito sa Barangay Fatima. Gapon na digting mga
para po na sa tabako sa Pinoy, volunteer, nailing ta yung Secretary Rigby. Inang shipyard ka doon niyo, nailing may mga barko din sa trabaho na nasa mariko ko din natakot ang mabagyo mga sila. Yan, mga barko din Yes. sa mga raraw sa barko, digdigig maintain, pati naman sa mga ferry boat baganin kan, digdig man tinapig na darara. Nakulaan niyo sa gabos na fire truck, surong fire truck ang Bureau Fire Protection, and to volunteer. At Pinoy sa City Government ng Tabaco, ano yung man nag-re-responde sa pangyayaring pagkasulong ini. So, yung sabi niyo, ang development, ang sabi sa City of Tabaco, mahalo yun kailan pa kayo manila na bibinetrate. So, kalaglaw kita sa barkong Selwyn Matthew. Kaya pwedeng kaya sila maka-declaratoros na para uspisa na sambitan ng barko. So, ito, kumpadre Jomar, so, i-rectify ta sa primerong report, bako man sa pilot house, kundi sa likodan na portion baga ini, and parang sa lower deck over. Ang paggiling ko pa di kaya, mabalikan tayo. Lingon mo ini, nasa ibaba sa kalayo, pero sa tangot kan pilot house. Yes. Nagpuro sa ibaba, sa kalayo, ilingon ta. Roger. Mahilig tayo ni Dikyo. Iyo, sa may... Ito sa pilot house, sabi pa diyo, nasa taas. Nasa sa kalayo, taas. yung sa irarong kan pilot house. Yes, sa second lower deck Kaya sa ata. pilot house, halos tulo naman. Roger, sige. So, yan pa din ang sitwasyon. At halili kita din pa din sa ngayon sa Barangay Fatima, sa Tabaco City, sa Sikyard. Jomar Bien, live sabi kita, Sulamente sa DZGB, Jomar Bien, DZGB. DZGB Flash Report. Salamat kami, Jomar, sa mga follow-up